Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi slime challenge yapacağız. Evet, abimle slime challenge yapacağız. Tutkalları döktük biz. Evet, tam yarı yarıya döktük. Tabi biraz daha fazla ben fazla döktüm. Cimri evet. O cimri. Hayır, o yüzden değil. Bir şey olmasın diye. Biraz karıştıralım bunları, toparlansın. Bir de bizim tüm plastik tabaklarımız diğer şeyde kaldığı için, evde kaldığı için burada bu tabaklardan yaptık arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Yani diğer evde derken biz tatilden döndük, orada kaldı. Siyah. Niye? Tıraş köpüğü dökelim. Bunu biz alırken denedik, o yüzden yoksa yeni aldık bunu. Abo. Çok güzel değil mi? Ben bu kadar dökeceğim yeterli. Çok arkadaşlar Öznur salak gibi şey yaptı. Arkadaşlar biz bunu karıştıralım, gelelim isterseniz. Evet, biz biraz karıştırdık. Gel. Bak altta pembelik var. Sende de yeşillik var. Tabii. Biliyorum, görünüyor kamerada. Ben biraz daha tıraş köpüğü. Ay çok tatlı oldu. Bence çok dökme. Yok, çok dökmeyeceğim zaten. Az döktüm. Arkadaşlar bu videomuzda aslında hem tanıtım videosu hem de ilk videomuz arkadaşlar. Bu evet. Şey için. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Benim rengim bu arada aşırı güzel. Kameradan belli olmuyor fazla ama aşırı güzel renk oldu. Pembe oldu. Benimki olmadı. Benimki bembeyaz. Dök istersen biraz. Sen döktün mü? Yo, benimki böyle iyi karıştı. Dur ben biraz karıştırayım seni. Dök. Tamam, yeter. Yeterli. Zaten direkt rengini alır. Tamam, bence bu renk çok güzel. Biraz karıştı. Aha bak, aralarında görüyor musun? Ama seninki daha... Aa, bu karıştı. İyi, benim her yerim tıraş köpüğü olmuş. Benim rengim çok güzel oldu arkadaşlar. Bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor ama çok tatlı oldu. Pudra şekeri gibi oldu. Ben biraz boraklı su ekleyeceğim. Çok gitmesin. Ben biraz koyacağım çünkü benimki o şey tam katılaşmadı. Benimki katılaşmaya başladı. Çok koydum. Çok koydun sen. Tıraş köpüğü koy ona. Aşırı koydu. Bak. Ne oldu lan buna? Aşırı çok koydu. Arkadaşlar ben çok az koydum. 2-3 damla koydum. Ben bilmiyorum ki arkadaşlar. Ben ilk defa yapıyorum. Bizim arkadaşlarımız bilir. Benim rengim de pembeye döndü arkadaşlar. Pembe mi bu renk? Önümüzü açalım arkadaşlar. Ben biraz tıraş köpüğü koyacağım. Hı? Bir dakika arkadaşlar, hemen. Evet. Arkadaşlar şey yaptık. Pembe benim oldu. Hayır, pembe senin olmadı. Hatta hemen pembe. Yeşilli de Öznur'a verdik çünkü ben bilmiyorum. Öznur bir... Sen onu da kötü yaparsın. Buna bence boraks dökmeliyiz. Sen dökme, ben dökerim. Arkadaşlar bu bayağı bir tıraş köpüğü döktü. Ben o yüzden büyük kaseye geçirdim, görüyorsunuz. İstersen çıkar oyna. Ben seninkini yapmaya çalışacağım. Biraz boraks dökeyim. Sen dur, ben dökeyim. Yok korkma. Çok az dök, aşırı az dök. Tamam, çek elini çek. Tamam, dikkat et. Tamam, ver bana. Çok koymasını istemiyorum. Çünkü olmazsa... Biraz daha karıştıralım, ben elime almaya başlayacağım zaten. Elimle oynamaya başlayacağım. Tamam. Öznur'unki kötü oldu. Öznur arkadaşımızınki. Baksana. Şuna bakar mısınız? Ne kadar tıraş köpük var. Biraz şey dök, tutkal dök. O kadar tıraş köpüğü dökmüş ki. Çok tıraş köpüğü dökmüşsün. Arkadaşlar
Ben ilk defa Şunu slime açsana. yaptığım için bakın. Yani Ama ilk yapıyor da yani. Arkadaşlar bu bildiğiniz gibi challenge'tı. Ama maalesef challenge'lıktan çıktı. Challenge. Çünkü yapamadı. Ben ona yardım etmek zorundaydım. ama ikinci videoda yapacağım. Aynen. Öğreneceğim çünkü. Biz bunu yapalım gelelim. Video uzamasın fazla. Tamam arkadaşlar. Ben Arkadaşlar onunkini herkes yaptım. kendi slime'ını aldı gene. Onunkini yaptım. Bu kimin kaşığı benim? Tabii sana. Ben elimi siliyorum. Yeşildi çünkü elim, bu silmedi. Arkadaşlar biz sakarlığın üstünde gene. Biz Bakın arkadaşlar. Pofuduk. pufuduk sıvı. Aslında biz duş jeli de koyacağız ama bu videomuzda koymadık. Bu birkaç videomda koymayacağım çünkü abim biraz bilmiyor. Hatta gördüğünüz çok boraks döktü. Bu kaseyi doldurdu resmen. Ya tıraş köpüğü, boraks çok döktü. Tıraş köpüğü de döktü sonra. Neyse patlıyor, ben konuşmayayım. Benimki de oldu. Özgür'ünki tabii daha güzel oldu ama gene de yazarsınız. Gene de arkadaşlar yorumlara unutmayın tabii kiminki daha güzel oldu diye. Bence gene Biraz benimki oldu. Bakın. Ben düzelttim onu arkadaşlar. Ben çıkaracağım kaseden artık. Oynayacağım. Biraz boraks dökmeyeceğim. Şu an abiminki patlıyor, benimki değil. Benimki bakın oynadıkça arkadaşlar direkt boraks dökmeyin. Oynadıkça bakın açılıyor. Hatta elime bile toplayayım. Oo çok güzel. İlk önce böyle biraz oynayacağız. Ah düşüyordu. Düştü bir dakika. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Biz masayı toplayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar Topladık başladık. masayımızı. Yapma. Niye vuruyorsun slime'la? Ben bu slime'ı Arkadaşlar- sevmedim. Çünkü seninki hep yırtılıyor. Benimki uzuyor. Benimki uzamıyor bakın. Ee, Ama güzel patlıyor benimki de. Arkadaşlar bazılarımıza bir çekiliş yapacağız. Slime'lar göndereceğiz. Çünkü bazılarınız yapamıyorsunuz. Bilmiyorsunuz ya da maddi durumlardan dolayı. Tabii ki de göndereceğiz. Slime şelalesi yapacağız arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmayın. Tek slime'lar yapmayacağız. Eğlenceli oyunlar. Ne bileyim böyle. Ver bir de ben senin bir şeyine bakın slime'ına. Şuna bakın ya. İnsan eline slime geliyor. Slime. Biz şeyleri topladık. Ama tıraş köpüğüyle Bakın bıraktık arkadaşlar kaldı. susun. Gel paraşüt yapalım. Küçük ama gene de. Küçük paraşüt. Bebeklerin paraşütü. Tam böyle yap. Koy. Koy. Patlatıyorum. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer de ben patlatacağım. Bir daha şelale yapacağız. Bununki de patlıyor aslında ama açılmıyor. Ben arkadaşlar ne güzel açıyor. Şelale Paraşüt. Paraşüt. Şelale. Arkadaşlar slime. Sus. Arkadaşlar ben patlatmayı da Bir bilmiyorum. dakika. Ben Şimdi bundan çıkıyor bu sesler. Bununki de patlıyor. Güzel patlıyor hatta. ama çok kasıyor. Uzamıyor. Uzamıyor. Aslında Özgür arkadaşımızdaki de fazla uzamıyordu ama yani. Ha, dur ya hiç uzamıyor. Aslında buna biraz tıraş köpüğü koysam. Ama gene de seçim yapabilirsiniz. Gene de yazabilirsiniz. Beni seçiyorsanız Özkan yazın. Öznur seçiyorsanız Öznur yazın. Öznur yazmayın, Özkan yazın genellikle. Arkadaşlar bir de abimin ilk defa yaptığı için direkt yapmayalım. Çünkü ilk yapışı olduğu için öğrenmesi lazım. Ben videoları Bugün ikinci izledim. video da gelecek arkadaşlar. İkinci videoda görürsünüz bakın. Öznur'u geçeceğime eminim. Eminiz ha. Bakın arkadaşlar ne güzel uzuyor. Slime şelalesi Bakın videomuzu bakın. unutmayın. Slime şelalesi videomuzu kaçırmayın arkadaşlar. Renkli slime'lar yapacağız. Arkadaşlar siz de evde yapıyorsanız slime'lar lütfen şunu unutmayın. Tutkallarınızı çocuk güvenlikli alın. Diğerleri elinizi böyle yıpratabilir. Yaralar çıkartabilir arkadaşlar. Bunları alın. Diğerleri ne kadar bilmiyorum. Sudor'un
Ama bunlar çok güzel. Üstüne kadın var hatta size bakıyor. Değil mi? Bu morali bozuk yapamadı ya. Ama siz beğenirseniz modelim gene gelir. Evet. Bakın. Dur. Neyse videomuz burada sona ermiştir. Videolarımızı görmek için abone ol, yanındaki bildirim tuşuna basın. Bir de abone ola basarsanız çok seviniriz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.